Il y a des histoires qui ne s'éteignent jamais. Des émotions que ni le temps, ni la gloire, ni même l'oubli ne parviennent à effacer. Au cœur des années qui passent, au milieu des triomphes et des éclats, il reste parfois une blessure douce, un regret tendre. Un amour silencieux que l'on garde enfoui, protégé, parce qu'il était peut-être trop précieux, trop fragile pour être exposé au monde. Juliette Binoche, immense actrice, femme libre et lumineuse, aura traversé les décennies avec une grâce inégalée. Mais derrière ses rôles flamboyants, derrière son sourire éclatant, un secret palpitait encore, comme une étoile cachée dans l'ombre. Un nom, un visage, une histoire d'amour que seule l'usure du temps a fini par libérer. À 61 ans, portée par la sagesse des années et la douceur du souvenir, Juliette Binoche a enfin osé. Osé mettre des mots sur ce qu'elle avait si longtemps gardé au fond de son cœur. Osé confier au monde entier qu'il avait été l'homme de sa vie. Voici l'histoire d'un amour indicible. Voici l'aveu bouleversant d'une femme que la vie a portée au sommet, mais qui n'a jamais cessé de chérir, dans le secret, son plus grand amour perdu. Dans les ruelles discrètes d'une France encore marquée par ses traditions, dans une époque où tout semblait aller plus lentement, une petite fille voyait le jour. Son prénom, Juliette. Un prénom de roman, un prénom de destin. Née le 9 mars 1964 à Paris, au cœur même de la ville lumière, Juliette grandit loin pourtant des fastes et du tumulte que l'on associe habituellement à la capitale. Son enfance se déroule entre les murs simples, dans une atmosphère pleine de livres, d'ombres silencieuses et de rêves esquissés. Car Juliette n'était pas une enfant comme les autres. Très tôt, dans ses regards profonds, dans ses silences habités, on percevait ce quelque chose d'indéfinissable, une mélancolie douce, une soif d'absolu, une capacité rare à ressentir tout, à absorber les émotions du monde. Son père, Jean-Marie Binoche, sculpteur et réalisateur de théâtre, lui transmet l'amour des arts, du geste pur, du mot juste. Sa mère, Monique Stallens, comédienne, l'élève dans la beauté du jeu et la rigueur de l'âme. Mais ce n'est pas une enfance bercée d'opulence. Non, c'est une enfance d'instabilité, de séparation, d'absence parfois douloureuse, où Juliette doit apprendre très tôt à se forger sa propre armure intérieure. La solitude devient son compagnon d'enfance, mais elle ne la brise pas, elle la nourrit. Dans les couloirs silencieux, dans les parcs où elle rêve éveillée, dans les salles sombres où elle observe les comédiens jouer, Juliette façonne en elle une force invisible. Cette force discrète, douce et puissante, qui fera d'elle, bien plus tard, une actrice hors du commun. Peu d'enfants comprennent si jeunes que la vie est faite de pertes autant que de promesses. Juliette, elle, le sait. Chaque absence, chaque déménagement, chaque silence est un premier apprentissage de ce que sera sa vie d'adulte. Une quête incessante de beauté, de vérité, et d'amour, un amour entier, total, immense, à la hauteur de l'enfant rêveuse qu'elle était. Personne, alors, ne se doute que cette petite fille timide aux yeux immenses portera un jour dans son cœur l'un des plus grands secrets d'amour de sa génération. Personne n'imagine qu'au fil des années, derrière les projecteurs, derrière les trophées, Juliette Binoche gardera enfoui, comme un trésor précieux, le souvenir d'un homme qui avait su, mieux que quiconque, lire dans son âme. Car toute grande histoire d'amour commence toujours par un cœur prêt à aimer infiniment. Et ce cœur, dès l'enfance, Juliette le portait en elle. Grandir, pour Juliette, n'était pas seulement avancer en âge. C'était entrer, chaque jour un peu plus, dans la conscience douloureuse et sublime du monde. À l'adolescence, alors que d'autres s'enivraient de fête et de légèreté, elle ressentait déjà l'appel d'autre chose. Une urgence, silencieuse mais viscérale, de se trouver, de s'exprimer, de vibrer pour ce qui serait plus grand qu'elle-même. Très tôt, la scène devient son refuge, non pas pour briller, non pas pour séduire, mais pour exister pleinement, intensément. Pour mettre enfin des mots sur les tourments intérieurs, sur les désirs inavoués, sur les rêves inassouvis. Le théâtre, cet art exigeant, brutal parfois, devient pour Juliette une seconde maison, une seconde peau. Elle entre au Conservatoire national d'art dramatique, mais n'y reste que peu de temps, déçue par l'académisme froid. Elle préfère les cours libres, les aventures marginales, les petits troupes passionnés où l'émotion vraie, brute, règne sans filtre. Juliette n'est pas faite pour suivre les chemins tracés. Elle veut sentir, elle veut tomber, se relever, pleurer, aimer. Vivre pleinement chaque rôle. Dans les cafés-théâtres, dans les salles poussiéreuses, elle répète, elle apprend, elle s'efface et elle renaît, soir après soir. Son visage pur, sa voix légèrement voilée, son regard qui semble porter 1000 histoires, commence doucement à attirer l'attention. Quelques producteurs, quelques réalisateurs murmurent son nom. Mais Juliette refuse l'opportunisme, refuse les chemins faciles. Chaque rôle qu'elle accepte doit faire battre son cœur plus vite. Chaque personnage doit être une confession intime, une offrande de son âme.
Puis vient ce moment que toutes les destinées fortes connaissent, celui de la première grande rencontre avec le public, ce frémissement unique lorsque l'inconnu devient reconnaissance. Dans les années 1980, elle apparaît sur les écrans de cinéma. D'abord de manière discrète, presque timide, mais toujours avec cette intensité, ce feu intérieur qui semble dévorer la pellicule. Son jeu, tout en retenue et en vérité, bouleverse. On découvre en elle une actrice qui n'interprète pas ses personnages. Elle les devient. Elle ne récite pas, elle respire avec eux, elle saigne avec eux. Juliette Binoche n'est pas seulement une jeune comédienne talentueuse de plus. Elle est, déjà, une évidence. Une étoile naissante dont la lumière est douce, mais irrésistible. Et pourtant, derrière les applaudissements, derrière les premiers prix et les promesses de carrière brillante, Juliette reste fidèle à elle-même. Elle sait que la reconnaissance extérieure n'est qu'un mirage si elle ne reste pas fidèle à l'enfant silencieuse qu'elle a été, à la jeune fille éperdue qui rêve d'absolu. Et dans un coin de son cœur, sans encore pouvoir l'exprimer, sans même savoir quand ni comment, elle sent déjà que sa plus grande histoire ne sera pas une histoire de gloire, mais une histoire d'amour. Un amour comme ceux que l'on rencontre une seule fois dans une vie. Un amour qui marquera tout. Dans un monde où les apparences dictent souvent les destins, où la réussite se mesure au nombre d'articles de presse, au poids des trophées alignés sur une étagère froide, Juliette Binoche, elle, avance à contre-courant. Son chemin n'est pas celui des tapis rouges, des sourires forcés et des compromis silencieux. Son chemin est plus rude, plus âpre, mais infiniment plus vrai, celui de la quête d'authenticité. Derrière ses regards rêveurs et ses sourires parfois lointains, Juliette cache une exigence terrible envers elle-même. Elle ne veut pas seulement y jouer des personnages. Elle veut les incarner, les vivre dans leur chair, les comprendre jusqu'à en pleurer la nuit. Elle refuse les rôles faciles, les histoires convenues, les récits où les émotions sonnent faux. Chaque projet devient une question existentielle. Est-ce que cette histoire vaut que je lui donne un morceau de mon âme ? Car pour Juliette, chaque film, chaque scène est un morceau d'elle-même qu'elle abandonne au monde, avec tendresse, avec douleur parfois, mais toujours avec sincérité. Elle choisit ses rôles comme on choisirait un amour, avec une infinie prudence, mais aussi avec la folie douce de celle qui sait que l'authenticité se paie souvent au prix fort. Et dans sa vie privée, cette exigence ne faiblit pas. Elle fuit les mondanités, déserte les soirées où l'ego est roi, refuse les faux-semblants d'une célébrité artificielle. Elle préfère les discussions profondes aux interviews superficielles, les rencontres de hasard aux relations de convenance. Ses amitiés, rares, sont solides comme des rocs. Ses amours, intenses, sont vécus dans l'ombre, loin des flashs indiscrets, car elle sait que le vrai amour, comme l'art véritable, ne supporte pas la lumière crue de l'exposition médiatique. À travers les années, Juliette construit ainsi une carrière admirable, celle d'une femme qui, coûte que coûte, refuse de trahir l'enfant sincère qu'elle était autrefois. Chaque choix artistique devient un acte de résistance, une déclaration silencieuse. Et je serai moi, quoi qu'il m'en coûte. Et pourtant, derrière cette force, derrière cette détermination farouche, se cache une immense vulnérabilité. Mais dans chacun de ces mots, dans chaque silence entre eux, il y avait déjà une compréhension instinctive, une tendresse tacite. Ce n'était pas un coup de foudre tapageur. Pas un élan hollywoodien. C'était plus profond. Plus mystérieux. C'était comme si deux âmes, longtemps égarées, venaient de se reconnaître. Pendant les jours qui suivirent, Juliette tenta de chasser cette sensation de son esprit. Elle se réfugia dans le travail, se perdit dans les répétitions, les tournages, les obligations. Mais rien n'y faisait. Son cœur, indocile, continuait de battre au rythme d'un souvenir fragile, un regard échangé au détour d'une soirée. Elle repensa à ses exigences, à ces murs érigés autour d'elle pour se protéger. Elle repensa à cette promesse faite à elle-même de ne jamais se perdre pour un autre. Et pourtant, malgré toutes ces barrières, malgré toute sa prudence, elle sentait que quelque chose avait été ébranlé en elle. Quelque chose d'irréversible. Lui aussi, de son côté, n'était pas resté indifférent. Il chercha à la revoir. Pas avec insistance, pas avec les méthodes pressantes de ceux qui veulent séduire à tout prix. Non. Avec une patience infinie. Avec ce respect silencieux qui bouleverse plus sûrement qu'aucune déclaration flamboyante. Et ainsi, presque en secret, presque hors du temps, une histoire commença à naître. Pas encore une histoire d'amour, pas encore une romance avouée. Mais une histoire de regards, de silences partagés, de promenades volées sous la pluie, de discussions infinies sur l'art, la vie, la douleur, l'espoir. Juliette, elle, sentait son cœur s'ouvrir peu à peu. Non pas parce qu'elle l'avait décidé, non pas parce qu'il avait forcé la porte, mais parce que, pour la première fois depuis longtemps, elle avait trouvé quelqu'un qui ne cherchait pas à l'enfermer, à la posséder, à la transformer.
Quelqu'un qu'il aimait déjà dans ce qu'elle avait de plus secret, de plus fragile. Et dans le secret de ses nuits, dans le murmure de ses pensées, Juliette Binoche commença à comprendre. Peut-être venait-elle de rencontrer l'homme qui, bien des années plus tard, ferait battre son cœur avec la même intensité qu'au premier jour. L'homme dont elle parlerait, à 61 ans, avec des larmes dans la voix, en avouant enfin qu'il avait été l'amour de sa vie. Ce qui unit deux âmes profondément sensibles ne crie pas, ne s'étale pas, ne demande pas à être vu. Cela s'épanouit dans le secret, dans les interstices du quotidien, dans ces moments si simples et pourtant si essentiels que seuls ceux qui aiment véritablement savent reconnaître. Entre Juliette et lui, l'amour ne surgit pas comme une tempête. Il se tissa lentement, patiemment, fil après fil, comme une toile délicate tendue entre deux cœurs écorchés. Ils apprirent à se connaître loin des projecteurs, loin des caméras indiscrètes, loin des curiosités malveillantes. Ils se retrouvèrent dans des cafés anonymes où l'odeur du café chaud se mêlait aux rires étouffés. Mais dans chacun de ces mots, dans chaque silence entre eux, il y avait déjà une compréhension instinctive, une tendresse tacite. Ce n'était pas un coup de foudre tapageur, pas un élan hollywoodien. C'était plus profond, plus mystérieux. C'était comme si deux âmes, longtemps égarées, venaient de se reconnaître. Pendant les jours qui suivirent, Juliette tenta de chasser cette sensation de son esprit. Elle se réfugia dans le travail, se perdit dans les répétitions, les tournages, les obligations. Mais rien n'y faisait. Son cœur, indocile, continuait de battre au rythme d'un souvenir fragile, un regard échangé au détour d'une soirée. Elle repensa à ses exigences, à ces murs érigés autour d'elle pour se protéger. Elle repensa à ses promesses faites à elle-même de ne jamais se perdre pour un autre. Et pourtant, malgré toutes ces barrières, malgré toute sa prudence, elle sentait que quelque chose avait été ébranlé en elle. Quelque chose d'irréversible. Lui aussi, de son côté, n'était pas resté indifférent. Il chercha à la revoir. Pas avec insistance, pas avec les méthodes pressantes de ceux qui veulent séduire à tout prix. Non. Avec une patience infinie. Avec ce respect silencieux qui bouleverse plus sûrement qu'aucune déclaration flamboyante. Et ainsi, presque en secret, presque hors du temps, une histoire commença à naître. Pas encore une histoire d'amour, pas encore une romance avouée. Mais une histoire de regards, de silence partagé, de promenades volées sous la pluie, de discussions infinies sur l'art, la vie, la douleur, l'espoir. Juliette, elle, sentait son cœur s'ouvrir peu à peu. Non pas parce qu'elle l'avait décidé, non pas parce qu'il avait forcé la porte, mais parce que, pour la première fois depuis longtemps, elle avait trouvé quelqu'un qui ne cherchait pas à l'enfermer, à la posséder, à la transformer. Quelqu'un qu'il aimait déjà dans ce qu'elle avait de plus secret, de plus fragile. Et dans le secret de ses nuits, dans le murmure de ses pensées, Juliette Binoche commença à comprendre. Peut-être venait-elle de rencontrer l'homme qui, bien des années plus tard, ferait battre son cœur avec la même intensité qu'au premier jour. L'homme dont elle parlerait, à 61 ans, avec des larmes dans la voix, en avouant enfin qu'il avait été l'amour de sa vie. Ce qui unit deux âmes profondément sensibles ne crie pas, ne s'étale pas, ne demande pas à être vu. Cela s'épanouit dans le secret, dans les interstices du quotidien, dans ces moments si simples et pourtant si essentiels que seuls ceux qui aiment véritablement savent reconnaître. Entre Juliette et lui, l'amour ne surgit pas comme une tempête. Il se tissa lentement, patiemment, fil après fil, comme une toile délicate tendue entre deux cœurs écorchés. Ils apprirent à se connaître loin des projecteurs, loin des caméras indiscrètes, loin des curiosités malveillantes. Ils se retrouvèrent dans des cafés anonymes où l'odeur du café chaud se mêlait aux rires étouffés. Ils se promenèrent, longtemps, sans but précis, dans les rues anciennes de Paris, cette ville qui abritait leur silence, leurs éclats de rire timides, leurs confidences murmurées. Juliette n'avait jamais aimé avec autant de douceur, avec autant de prudence, mais aussi avec autant de vérité. Avec lui, elle pouvait déposer son masque, abandonner ses défenses. Elle n'avait pas besoin de briller, pas besoin de séduire, pas besoin de jouer. Elle pouvait être cette femme tour à tour forte et fragile, solaire et mélancolique, rêveuse et angoissée. Il la regardait avec une infinie tendresse, non pas comme on admire une étoile lointaine, mais comme on contemple un feu secret, fragile, qu'on protège précieusement contre les vents du monde. Avec lui, elle découvrit une forme d'amour qu'elle n'avait jamais connue auparavant. Un amour qui n'exige rien, qui ne veut pas changer l'autre, qui se contente d'aimer pour aimer. Ils partageaient tout, des livres lus à deux, à noter dans les marges, des musiques écoutées en silence, chacun perdu dans ses pensées mais relié par une invisible connivence. Des films regardés côte à côte, sans commentaires inutiles, seulement avec cette compréhension instinctive qui n'a pas besoin de mots. Il la comprenait mieux que personne. Il lisait dans ses silences, devinait ses peurs derrière ses sourires, savait quand la prendre dans ses bras sans poser de questions,
et quand la laisser seule pour qu'elle puisse retrouver son propre souffle. Juliette, qui avait toujours refusé les chaînes de l'attachement, qui avait toujours fui les dépendances émotionnelles, découvrait, à travers lui, qu'il existait un amour qui rendait libre au lieu d'emprisonner. Un amour qui n'effaçait pas, mais qui révélait. Et pourtant, cet amour ne pouvait éclore au grand jour. Ils étaient chacun prisonniers de leur propre vie, de leur carrière, de leurs engagements. Ils savaient que le monde, s'il découvrait leur lien, chercherait à le déformer, à le salir, à l'exhiber comme un trophée ou un scandale. Alors ils choisirent de protéger leur histoire, de l'enfermer dans un écrin d'ombre et de lumière. De l'enraciner dans le silence, dans le secret partagé, dans la promesse silencieuse que, quoi qu'il advienne, ils porteraient toujours en eux cette vérité inviolable. Ils s'étaient aimés, d'un amour rare, d'un amour vrai. Et dans les années qui suivirent, même lorsque les chemins de la vie, inexorables, les éloignèrent, même lorsque d'autres visages vinrent égayer ou assombrir leurs existences, il resta, au fond du cœur de Juliette, cette certitude douce amère. Elle avait aimé, une fois, d'un amour qui ne meurt jamais. Un amour qui, même enseveli sous le poids du temps et des obligations, continue de battre, doucement, tendrement, comme un souvenir vivant. Un amour qu'elle porterait en elle jusqu'à son dernier souffle. Il existe des histoires d'amour que l'on croit pouvoir sculpter à l'image de ses rêves. Des histoires que l'on pense éternelles, à force d'y croire, à force de les aimer. Mais parfois, malgré toute la tendresse, malgré la ferveur des sentiments, malgré les promesses silencieuses échangées dans l'obscurité des nuits partagées, la vie impose ses propres règles, cruelles et implacables. Juliette Binoche et lui s'aimaient d'une manière que peu de gens peuvent comprendre. Ce n'était pas un amour de conquête, pas un amour fait de chaînes et de jalousie. C'était un amour pur, brut, indomptable. Un amour fait pour durer dans l'ombre, pour exister loin du tumulte du monde. Et pourtant, même cet amour, aussi sincère soit-il, n'était pas à l'abri des vents contraires. Car aimer ne suffit pas toujours. Parfois, la réalité dresse devant nous des barrières que ni la passion ni la volonté ne peuvent franchir. Juliette, elle, appartenait à 1000 mondes. Son âme vagabonde réclamait l'air des plateaux de tournage, les voyages incessants, les rôles qu'elle endossait comme des secondes peaux. Elle était portée par une quête intérieure qui ne s'arrêtait jamais, une faim de vivre, d'explorer, de se réinventer, qui ne la laissait jamais en repos. Et lui, bien qu'aimant sans condition, avait ses propres ancrages, ses propres obligations silencieuses, ses propres chaînes invisibles qu'il ne pouvait briser sans tout perdre de lui-même. Ils tentèrent de se retrouver, de maintenir ce lien fragile entre deux avions, entre deux rendez-vous volés, entre deux silences lourds de distance. Ils tentèrent de se convaincre que l'amour était plus fort que l'éloignement, que leur complicité rare suffirait à combler les absences. Mais peu à peu, insidieusement, le temps étira leur lien comme un fil trop tendu qui finit par se fragiliser. Il y eut les appels manqués. Les lettres restées sans réponse. Les silences de plus en plus longs, plus pesants, jusqu'à devenir des abîmes infranchissables. Et dans le regard de Juliette, à mesure que les jours passaient, se glissait une tristesse qu'elle ne savait dissimuler. Un éclat voilé, une fatigue de l'âme, une douleur sourde, celle de comprendre qu'aimer ne suffit pas toujours à rester. Qu'il arrive un moment où, par amour même, il faut savoir lâcher prise. Ils ne se disputèrent pas. Il n'y eut pas d'éclat, pas de mots terribles lancés comme des flèches. Seulement cette lente, cruelle, déchirante compréhension que leur chemin, malgré eux, devait se séparer. Leur dernière rencontre fut à l'image de leur histoire. Pudique, déchirante, silencieuse. Ils se regardèrent longuement, sans besoin de mots, car tout avait déjà été dit, tout avait déjà été compris. Et dans ce dernier regard, il y avait tout. La gratitude pour l'amour partagé, la douleur de la séparation, et l'indélébile promesse que, quoi qu'il arrive, ils resteraient l'un pour l'autre cet abri secret, cette lumière douce dans le dédale de leur vie respective. Quand Juliette tourna les talons pour s'éloigner, chaque pas semblait un arrachement. Elle sentit en elle comme une déchirure silencieuse, profonde, irréversible. Mais elle savait, au plus profond de son cœur, que c'était là un acte d'amour véritable. Laisser partir, accepter de perdre pour ne pas abîmer ce qu'ils avaient été. Et pendant longtemps après cela, dans chaque regard qu'elle posait sur le monde, il y avait un éclat de nostalgie. Une ombre discrète mais persistante, le souvenir d'un amour absolu, inachevé, mais éternel. Dans les nuits de solitude, Juliette repensait parfois à lui, se demandant s'il pensait encore à elle, s'il sentait lui aussi, dans le silence de ses jours, cette présence intangible, ce fil d'or suspendu entre eux, tendu à l'infini. Et même si la vie la portait ailleurs, même si d'autres sourires croisaient parfois sa route, rien, jamais, ne put effacer cette marque laissée en elle. Cet amour silencieux, invaincu, qui continuerait de l'accompagner comme un secret précieux jusqu'à son dernier souffle. Car il y a des êtres que l'on rencontre une seule fois dans une vie, et qui, même absents, ne nous quittent jamais vraiment. Le temps est un artisan patient,
qui polit les souvenirs jusqu'à les rendre presque supportables, presque doux. Mais il ne guérit pas tout. Il ne comble pas les absences. Il ne referme pas les plaies secrètes que l'on porte, invisibles aux yeux du monde, mais bien vivantes, palpitantes sous la surface. Juliette Binoche poursuivit sa route. Avec cette dignité silencieuse qui la caractérisait, elle continua de briller dans son art, de se perdre dans ses personnages, d'explorer la complexité des âmes humaines à travers chacun de ses rôles. À l'extérieur, rien ne trahissait la blessure intime qu'elle portait en elle. Elle riait encore, elle parlait passionnément de ses projets, elle envoûtait par sa présence magnétique. Mais en elle, une part d'elle-même était restée figée dans ce passé. Une part d'elle continuait d'habiter ce territoire invisible où vivait encore l'amour perdu. Chaque jour, elle avançait, construisait, aimait autrement, mais sans jamais vraiment oublier. Car on n'oublie pas l'amour véritable. On apprend simplement à vivre avec son absence, comme on apprendrait à marcher avec une ombre attachée au cœur. Les années passèrent. Les modes changèrent. Les visages autour d'elle changèrent aussi, parfois déments, parfois éphémères, mais aucun ne parvint à effacer complètement la trace indélébile laissée par cet homme qui avait, un jour, su voir au-delà du masque, au-delà du rôle, pour toucher l'essence même de Juliette. Certains soirs, à l'approche de l'automne, quand l'air se faisait plus lourd, quand la lumière dorée des fins de journée semblait suspendre le temps, elle ressentait cette nostalgie douce amère qui la ramenait inlassablement vers lui. Ce n'était pas une douleur vive, comme autrefois. C'était devenu une sorte de mélancolie tranquille, un murmure dans son cœur, une main posée tendrement sur son épaule invisible. Elle se surprenait parfois à sourire en pensant à lui, à se souvenir d'un mot, d'un regard, d'un geste tendre. Ces souvenirs, loin d'être des chaînes, étaient devenus pour elle des refuges silencieux, des sanctuaires intérieurs où elle puisait force et douceur. Elle avait compris, avec le temps, que certains amours ne sont pas faits pour être vécus dans le quotidien banal. Certains amours sont des éclats d'éternité déposés dans une vie humaine, trop fragile pour les contenir. Des amours qui n'ont pas besoin de présence pour exister. Des amours qui se suffisent à eux-mêmes, nourris par la mémoire, par la fidélité silencieuse d'un cœur qui n'a jamais cessé de battre à l'unisson de cet autre disparu. Juliette avait accepté cela. Elle avait fait de cet amour une part d'elle-même, une force discrète, une lumière intérieure. Elle avait cessé de lutter contre le souvenir. Elle l'avait apprivoisé, comme on apprivoise une douleur ancienne devenue compagne de route. Car, au fond, ce qu'elle avait vécu n'était pas une perte. C'était un cadeau rare, précieux, que le temps ne pouvait ternir. Aimer ainsi, même brièvement, même dans l'ombre, même sans lendemain, était une grâce, un privilège que peu de gens connaîtraient jamais. Et dans ces silences, dans ces regards perdus vers l'horizon, dans ces larmes discrètes éclipsées par un sourire tendre, il y avait cette certitude indestructible. Le temps pouvait passer, le monde pouvait changer, les rides pouvaient marquer son visage, mais l'amour, lui, resterait. Intact. Brûlant. Éternel. Il arrive parfois que les secrets les mieux gardés finissent par s'échapper, non dans un éclat de voix, mais dans un souffle, presque à regret. Il arrive que, las de porter seul le poids de certaines vérités, une âme choisisse, enfin, de se délester, de laisser tomber le masque, même si ce n'est qu'un instant fugitif. Pour Juliette Binoche, ce moment de vérité survint bien des années plus tard, à une époque où elle n'avait plus besoin de séduire ni de se protéger, où la célébrité n'était plus un fardeau, mais une simple conséquence de sa vie d'artiste. C'était au détour d'une interview, dans un cadre feutré, loin de l'agitation médiatique, devant une journaliste sensible, patiente, qui savait écouter les silences autant que les mots. La conversation, d'abord légère, avait peu à peu glissé vers des territoires plus intimes. L'amour, les regrets, le passage du temps. Et c'est là, presque sans s'en rendre compte, que Juliette, d'une voix douce, presque murmurante, laissa tomber la phrase que personne n'attendait. « Il a été l'amour de ma vie ». Un frisson parcourut l'air, comme si le temps lui-même s'était arrêté pour recueillir cette confidence longtemps retenue. La journaliste, troublée, osa à peine poser la question suivante. « De qui parlez-vous, Juliette ?» Et là, dans un regard chargé d'une infinie tendresse, Juliette Binoche esquissa un sourire triste. Elle n'avait pas besoin de prononcer son nom. Pour elle, pour ce qu'ils avaient vécu, il n'était pas question d'exposer cet amour secret aux regards avides du public. Mais son silence parlait pour elle. Un silence lourd de tout ce qu'elle n'avait jamais osé dire, de tout ce qu'elle avait préféré protéger des années durant. Elle parla alors, à demi-mot, de cet homme qui avait su voir en elle ce que tant d'autres n'avaient jamais su apercevoir. Elle parla d'un amour hors du temps, d'un lien indéfectible, d'une complicité faite de rires partagés, de regards échangés dans l'ombre, de silences habités. Elle parla d'une douleur douce, de ce besoin de liberté qui les avait séparés, mais jamais éloignés dans l'âme. Ces mots, choisis avec soin, vibraient d'une authenticité rare.
Ce n'était pas une confession calculée, ce n'était pas un aveu destiné à provoquer l'émotion facile du public. C'était une libération intime, pudique, comme un dernier hommage rendu à cet amour qui avait forgé en secret tant d'années de sa vie. Dans ses yeux, il y avait une lueur nouvelle, celle de quelqu'un qui a cessé de lutter contre son propre passé, qui accepte enfin que certaines blessures font partie de ce que l'on est, et que l'on peut aimer encore, aimer toujours, même sans posséder, même sans être à nouveau deux. La journaliste, émue jusqu'aux larmes, comprit alors qu'elle assistait à un moment rare, celui où une grande artiste, une femme profondément humaine, laissait entrevoir, l'espace d'un battement de cœur, la faille secrète d'où jaillissait toute sa lumière. À la fin de l'interview, alors que les caméras s'éteignaient, Juliette resta quelques instants immobile. Elle regardait par la fenêtre, là où le ciel d'automne s'embrasait lentement, et dans un souffle que seule la journaliste entendit, elle murmura, comme un dernier adieu, « Et il n'y aura jamais personne d'autre comme lui ». Et dans ce soupir, il y avait tout, l'amour, la perte, la gratitude, et cette beauté poignante propre aux histoires que la vie n'a pas permis de terminer. Il est des mots que l'on n'ose jamais prononcer, des sentiments que l'on garde enfouis, des lettres que l'on écrit sans jamais les envoyer. Juliette Binoche, au fil des années, avait appris à vivre avec cette absence, à apprivoiser le silence laissé par cet amour perdu. Mais un jour, poussée par un besoin irrépressible de mettre des mots sur ses émotions, elle s'était assise à son bureau, une feuille blanche devant elle, et avait laissé sa plume glisser sur le papier. « Mon cher amour !» Et avait-elle commencé, les mots tremblants, chargés de cette émotion qu'elle avait si longtemps contenue. Elle lui parlait de leurs souvenirs, de ces instants volés au temps, de ces regards échangés qui en disaient long. Elle évoquait la douleur de l'absence, le vide laissé par son départ, mais aussi la gratitude d'avoir connu un tel amour. Chaque mot était une caresse, une tentative de renouer le lien, même si ce n'était que par l'écriture. La lettre, une fois terminée, était restée là, sur le bureau, témoin silencieux de ses sentiments. Juliette l'avait relue, encore et encore, hésitant à l'envoyer. Mais au fond d'elle, elle savait que cette lettre n'était pas destinée à être lue. Elle était un exutoire, une confession intime, un moyen de libérer son cœur. Les années passèrent, et la lettre resta là, soigneusement rangée dans un tiroir, comme un secret précieusement gardé. Juliette poursuivit sa vie, portant en elle le souvenir de cet amour, cette lettre jamais envoyée, ce chapitre inachevé de son histoire. Le papier était jauni, l'encre légèrement effacée par les années, mais les mots, eux, vibraient d'une intensité intacte. Juliette. Et commençait-il, sans détour, avec une sincérité brute qui fit monter les larmes aux yeux de l'actrice. Il parlait de ses hésitations, de ses regrets silencieux, de tout ce qu'il n'avait jamais su lui dire face à face. Il évoquait sa peur de l'emprisonner, sa peur aussi de n'être pas à la hauteur de cette lumière qu'il voyait en elle. Il parlait de cette certitude douloureuse qu'ils s'aimaient profondément mais qu'ils étaient faits pour suivre des chemins séparés. Et enfin, il confessait ce que Juliette avait toujours pressenti, sans jamais en avoir la preuve. Lui aussi avait souffert. Lui aussi avait porté leur histoire comme un trésor caché au fond du cœur, tout au long de sa vie. Chaque phrase de cette lettre était comme un écho à ce qu'elle avait elle-même écrit, sans jamais oser envoyer. 2 lettres, 2 âmes, 2 appels lancés dans le vide, sans savoir qu'ils se répondaient à travers le silence et les années. Juliette resta longtemps immobile, la lettre entre les mains, bouleversée par cette tendresse qui défiait le temps, par cette confession venue trop tard pour changer le cours des choses, mais assez puissante pour apaiser son âme. Elle comprit alors qu'aucun amour véritable ne disparaît jamais vraiment. Même lorsqu'il reste à l'état de murmure, même lorsqu'il n'est jamais proclamé, il continue de vivre dans les souvenirs, dans les regards échappés, dans les gestes inachevés. Il se transforme, il s'adoucit, il devient musique intérieure. Ce jour-là, en refermant la lettre avec un sourire tremblant, Juliette Binoche sut qu'elle n'était jamais seule. Dans chaque instant de sa vie, dans chaque frémissement de son cœur, une partie de cet amour vivait encore, discrètement, comme une étoile invisible mais toujours présente dans son ciel intérieur. Et pour la première fois depuis longtemps, elle remercia silencieusement la vie, non pas de ce qu'elle lui avait pris, mais de ce qu'elle lui avait permis de connaître, même fugitivement. Un amour assez grand pour exister au-delà du temps. Assez pur pour se passer de mots, assez profond pour rester vivant, même dans l'absence. Il est des histoires d'amour qui ne s'écrivent jamais vraiment. Des histoires qui, faute de mots, se tissent dans les regards, dans les gestes esquissés, dans les silences lourds de tout ce que l'on ose dire. Juliette Binoche, par sa confession tardive, nous rappelle que l'amour véritable n'est pas toujours celui que l'on expose au grand jour. Parfois, il est caché, discret, mais d'autant plus puissant. Un amour qui vit en secret, loin du tumulte du monde, un amour qui survit aux absences, aux séparations, aux années, un amour qui ne s'efface jamais, même lorsque les chemins se séparent. Aujourd'hui, en évoquant cet homme qu'elle n'a jamais cessé d'aimer, Juliette nous ouvre une porte sur l'essentiel.